Bon dia pueblo di Dios, awor ta tres ora di mardugá presis i nos ta aki nan riba e altar pa realisá nos di dos orashon di nos mardugá. Amén. O Dios, den nomber di nos Cristo Jesus, nos ta aki na mitat di e mardugá di orashon i riba e altar, e lugar mi Tata di sakrifisio. I mi ta, mi Tata, pidi Bo awor aki misericordia. Mi Tata, mi ta pidi Bo pordon, Señor, pasobra nos tin fayo i nos mester, mi Dios, di misericordia. Boneiru mester di misericordia. Mi sa, mi Señor, cu e repentimentu ta e yavi Pa mi Señor e contesta yega na nos tur. Mi Dios wak nos awor mi Tata for di cielo for di bo trono y tene compasion di nos. Nos tin mi Tata pica nos tin erornan mi Señor y nos mester di bo misericordia. Pa fabor, mi Dios, extendé bo mana, mi Señor, pa ajuda-nos. Extendé bo mana pa livra-nos, mi Señor. Livra-nos di e condenacion. Livra-nos, mi Tata, di e mana di Satanás. E diabel ke, mi Señor, destruí, mi Señor, e hendenan. Pero, mi Tata, nos ta, mi Señor, confi. Fia den bo misericordia, un Dios jen di compasion. No permiti e diabel, Señor, sigui destrui mi tata e bidanan aki. Oh mi Señor, bin cu bo poder, mi tata, reprender tur spiritunan malo di morto, spiritu di enfermedad, e spiritu di morto, sali awor For di Boneiru, sali for di e bidanan, sali for di e kurpa, di e salú di hende, awor mes, Señor Hesus, reprendé, bin ku bo man poderoso i poder, mi Tata, pa kuminsá liberá hende, pa kuminsá kibrá e kadenanan di maldishon. Oh, mi Señor, nos ta uní den e Fé, pidi bo mi Senhor, bin mi Tata ku bo misericordia livrá Boneiru for di e disgracia. Satanás no por sigui akinan mi Senhor. Akinan tin un pueblo ku ta kere, akinan tin un pueblo ku ta buská mi Tata e pordon i e misericordia. I asina mi Tata ku ta bin e pordon i misericordia ta bin Tambe, mi Señor, e mi Señor, sanidad, liberacion, mi Señor Jesus. Akinan tin hopi hende, mi Tata, malo, cu mester di sanidad. Famianan, mi Señor, cu ta, mi Dios, sufri pa motibo di e tristeza. Tristesa, hende ku ta víktima di e depreshon, di maldishon, di bruheria, i abo ta e úniko ku por, mi Señor, liberá nos. Tin hende den hospital, bishita nan, Señor. Touch mi Tata, nan kurpa, awor aki, drenta den e hospital ku bo poder pa mi Señor toka e kurpa ku mi Señor ta enfermo. Enfermo cu ta malo, oh mi Señor, pa nan por haña sanidad, liberacion, bin juda nos, mi Señor. Mi Tata, mi ta entrega cada persona cu ta biba na Boneiru, cada famia por ricibi awor di marduga e poder di Dios den nan bida, mi Señor. Libera di e vicio, libera, mi Tata, di e cadenanan di Satanas, i trece, mi Dios, contesta. Mi ta entrega Boneiru den bo man. Mi ta haci oracion den e fabor di autoridadnan, mi Tata, autoridad di gobierno. Mi ta haci oracion, Señor, pa e doctornan, enfermeronan, Polisnan, tur hende mi tata ku mientras unan ta na casa otro ta riba kaya trahando, bin mi Señor pone bo mana di protekshon. Mi Señor, mi ta e pidi Bo den e fabor di e pueblo di Iglesia Universal, cada miembro, meneer, señora, cada obrero, discipel, grupo hoven, grandinan, mucha chikito, mucha mi tata di iglesia, cada persona cu ta uni den e oracion aki. Mi tata, tene misericordia, tene compasion di cada persona i bin juda-nos, i bin duna-nos, mi Señor, un bida nobo, bin haci algo, un milager grandi sosode. Acepta mi oracion di marduga, den e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santo. Amen. Danki Jesus. Amen. Sea bendiciona, sea cura. Mi tin sigur cu awor aki di marduga e cielo ta habri pa nos. Boneiru lo ta bendiciona y Dios ta awor mishi cu bo y ta cura bo. Si bo tabata tin algun maleza, enfermedad, ricibi e cura y e sanidad. Amén. Dios bendiciona bo. Sigui firme cu e fe, sigui firme cu bo oracion y cu Dios su misericordia te riba nos. Dios bendiciona bo.